استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي الرسول على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الأبدين وظهر الظاهرين رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bermula ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu barang yang menambahi takut akan Allah Ta'ala dan yang menambahi pula pada penglihatan mata hatimu dengan aib dirimu dan menambahkan pengetahuan dengan ibadat kepada Tuhan Azza wa Jalla dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia dan menambahi gemarmu kepada akhirat dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu hingga engkau peliharakan akan dia dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Imam Al-Ghazali kita kenal sebagai Qutbul Ulum, presidennya seluruh ulama. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah Qutbul Maqam, presiden tentang maqam. Maqam itu satu sifat yang sudah berikit di dalam hati, nang sudah mantap, nang kada berubah-ubah, maqam namanya. Maka yang ahlinya dan menjadi pemimpinnya masalah itu adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Adapun Qutbul Ahwal, masalah gejolak hati, amalan yang di dalam hati ini, wayah-wayah ini, wayah-wayah itu, arti hal itu sifat yang belum berikit. Kalau makom itu sifat yang sudah berikit. Jadi wayah-wayah syukur, wayah-wayah kada, wayah-wayah sabar, wayah-wayah kada tuh hal ngarannya. Kalau pang berikit sudah ngarannya makom. Nah, Qutbul Ahwal adalah Abu Yazid Al-Bastami. Ini sudah kelebihan yang dikasih oleh Allah, sebagaimana Allah pilih Nabi kita Nabi Muhammad itu sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kada kawadihiri. Nah, begitu juga Imam Al-Ghazali ini Qutbul Ulum. Apapun ilmu, sumber apapun, maka presidennya adalah Imam Al-Ghazali. Lalu ujar Sidin membahas tentang ilmu, pas pakarnya, ahlinya. Ujar Sidin, artinya ilmu yang bermanfaat pada agama itu adalah satu, menambah rasa takut, rasa kadawani kita melawan Allah. Rasa kadawani
rasa takutan melawan Allah, itulah ilmu yang bermanfaat. Jadi bahasa kita Banjar, ilmu nang di awak kita nang bermanfaat itu kawam manahani dan menjauhkan kita dari murka Tuhan. Dan menjadi berjauh itu hanya satu, kadawani lawan Tuhan, itu aja. Kadawani lawan Tuhan itu dua. Pertama, kadawani dihukumakan Tuhan, disiksa Tuhan di akhirat atau di dunia. Nang kedua, arti kadawani itu lawan Tuhan, disangiti Tuhan, baik disangiti sidin atau dihukumakan sidin. Kadawani nah itu nangaran ilmu nang bermanfaat, bukan karena takut mertua kada, takwa takut lawan bini tuha kada, takwa takut lawan mintuha ada, takutan lawan manusia ada. Nang jadi kadawani menggawi dosani kalau pina Tuhan sangit, itu nang jadi kadawani. Nah, karena kadawani lawan Tuhan itu, maka itu ngarannya sadarnya kita, ingatnya kita, tahunya kita bila menggawi ini Tuhan sangit, bilanya menggawi ini Tuhan menyiksa, tahunya itu nang membimbing kita meninggalkan dosa. Itu adalah ilman nafi'a, ilmu nang bermanfaat. Jangan sampai kisah orang bahari imbah datang haji laki bini, mulai sore kamu datangan sampai malam, sampai tengah malam, barang nang ditukar di mana, di Makkah lawan di Madinah tuh belum berbuka-buka lagi. Menghadapi tamu aja kuyuhan teguring, maling sudah mengincar, lawan nang datang haji neng ini inya berpikir pastinya banyak nek tutukaran nang kawa dicuntan. Tengah malam orang sudah bulikan, tuan rumah sudah guringan, naik si maling berdua kemana? Ke rumah orang yang hanya datang haji nih. Masuk sikong, jadi jenang sikong nyok atas, jenang sikong udah di bawah, ujuk mencari itas nih, lawan barang baharaga. Kenapa nang di atas nih kiki ada di tihang kopiah putih nih, purok kayak kepala. Lo sadar diri lagi juga, cari turun ke bawah, karena rumah itu tataran upih kada nyarak, kada jua kada tarang benar kada jua. Nang di bawah melihat orang berkopiah haji turun, orang yang berkopiah haji turun buka, oh ma, mengaran beluncak ke lolongkang kau ingat diri lagi, melihat kawan nang di muka buka, nang berkopiah haji ini kan piling maling tuh kan koden, pasti ada orangnya, nang bangun buncak jua. Makin nang berkopiah haji laju buka, makin nang di muka laju buka. Bahagaan aja nih sampai subuh buka aja. Pikiran nang berdua nih
nang kada kopiah haji perasanya Pak Haji namanya sah. Ada Pak Haji nang kopiah haji ini parasainya kawannya tuh mengkodei lah kasih buka. Ada orang maga buka kada ada bapelingau ke belakang buka aja jaka kada siang hari tah tarang matahari mencungo hanyar pinandu lawan kawan mulai Banjar ke Halabiu sudah bukanya. Jaka kada siang bungol nyawak ya ndak kira Pak Haji jangan palihatnya Pak Haji berarti kawan nang di muka kada bakopiah tadi ampih baju contan karena Pak Haji bangun parasanya ada nang ini pang jua nang bakopiah haji nih parasanya tuan rumah bangun jadi kada karena Allah kada karena Allah. Orang yang meninggalkan dosa bujur karena Allah akan mendapat naungan daripada Allah. Nang tidak ada naungan kecuali naungannya Allah. Tulak sudah ke Manawe ini yo di Banjar. Nang bobohan anu WTS di mana yo ada ini tapi ada lagi bobohan nikam pulangan kada tapi tahu dalail burdah nang dikulai mana tahu ke situ anggap aja misalnya kemana yo lah kapal 18 menit saja sudah ada bang Ali contoh tuh ya Allah bertawaran berapa 50 ya kawaka kurang pasaran sudah pae kenapa gerang masalahnya 10.000 nih kau berokok kan rokok habis 50 dah jadi aja masuk ke kamar masuk ke kamar macul selawar pokoknya sip itu sudah tidak ada pikiran selain betutoy itu aja tah ada nang lebiniannya ini ngarannya sudah WTS ya Allah lahong siapa yang melayani bemesraan sudah tinggal menculuk aja lagi pulpen sudah berbuka tinggal menculuk menandatangani sudah keingatan siksa bagina keingatan bahwa kena dibanam Tuhan anoneh lawan bara api neraka diberubui Tuhan gitu nah bebulik berubui pulang bebulik pokoknya dibanam Tuhan tuh disate Tuhan minta aja keingatan indah disangiti Tuhan kayak itu mencabut kan jadi ampeh jadi jar lelakiannya minta rela undala jadi jebebiniannya ada unda sudah memulai kayak ini kemana dah nak manua kan jadi jelalakiannya unda minta rela benak kada kawan unda takutan lah Tuhan unda kedua nih Tuhan ambil baju ambil selawat berelaan lah jalakiannya Assalamualaikum jebiniannya duitnya wah belum lagi nyoba betul nih duitnya ada unda bariakan nah orang ini meninggalkan jinah karena ingat lawan Tuhan dibalas Tuhan
dinaungi kena di padang mahsyar nang kadada naungan kecuali naungannya Allah. Han jadi pang mungkin aku tuh besangka baik ke Jepang lawan buhan ikam nampi naranca kasih tuh mentes menerai sekolah nang kemana-mana ke diskotek booking kamar mentes saja. Wah buhan ikam nih pulang malam Ahad turun taros kada yakin aku kada yakin atau kada pagoda bah astagfirullah ya kena menculuk sudah astagfirullah gambar guru ada di kamar sini nah itu jadi kadawani lawan Tuhan tekutan lawan Allah Ta'ala innama yahsyallaha min ibadihi al-ulama kadawani lawan Allah tekutan lawan Allah satu dua ilmu nang bermanfaat itu adalah menambahi pada penglihatan mata hatimu tentang aib dirimu. Orang nang menuntut ilmu nang ciri bahwa inya hadir di majelis dan inya dapat ilmu nang bermanfaat bahwa inya ampih menggaduhi hal ehwal orang lain. Inya paling kada kurang asalnya behimak menggaduhi orang. Imbah sudah menuntut banyak ilmu nang didapat, ini boleh, ini kada, ini boleh, ini kada, ini salah, ini bujur. Dipikirakannya itu di awak inya. Nang salah, nang bujur ujerinya undani banyak salahnya, dikit bujurnya. Nang agama tadi memadakan ini bujur, ini salah, ini bujur, ini salah, diperiksanya kepada dirinya. Inya kada memeriksa ke orang lain. Satu, itu ciri ilmu bermanfaat. Dua, orang yang kada membuka aib ini, ketika dia menuntut ilmu agama, ada orang salah, dia menegur sesuai prosedur agama. Sesuai. Mbah, kedosa ngalih kita ya Allah, imam aja tersalah tuh ada prosedurnya, kan ada sesembarangan. Ya lekak. Allahu Akbar, sujud, duduk antara dua sujud imam, sujud kedua aturannya tahiyat awal bangkit imam, ada aturan menegur mun lalakian subhanallah mintola itu olah aturannya kada nang minta tah mam tahiyat awal mam kada boleh menegur juga ngarannya itu tapi caranya salah. Subhanallah berdiri imam, subhanallah terus imam baca Fatihah, jangan ditegur lagi, bujur imam. Kalau imam sudah berdiri menggawi nang rukun, arti menggawi nang rukun, imam timbah sujud rukun ngarannya, lalu hendak tahiyat awal cuma kadingat berdiri siden babaya pak berdiri betul berarti menggawi rukun sudah. Bila menggawi rukun imam ni kada boleh membuliki nang sunat. Si imam nih kada boleh membuliki nang sunat. Nang sunat tu ya tahiyat awal karena sudah tegawi rukun yaitu berdiri betul. Jadi bebaya hendak berdiri ini tu nah subhanallah ya makmum. Ya nang lalu imam naji Allah. Amin tuh. Apa aja imam salah undan ini? Ya kadingat ke pada kawai kadingat. Diam itu. Nah, ini harusnya imam ambil prinsip
gawi langsung berdiri, bila kedingat itu apa salah seorang, berdiri langsung berdiri. Jadi jemaah umum, subhanallah, apa imam harusnya undani sudah terdiri, terus akan aja lagi. Nah, makmum jangan bore, ini imam sudah berdiri. Nah, menagur jangan bore. Subhanallah, jisikong, subhanallah, sikong, 4 jua nih, mode berdakwah jua. Padahal bisi tuturutan aja ilmu. Subhanallah, benang sikong ini bingung apa nih, sembahyang ka bejikir gajinya, kurang apa tahu kisah. Sana sikong subhanallah, imam sudah berdiri, kada boleh lagi ditagur-tagur. Sikong memarati ke mama, ingatlah mamnya. Awal mamai, buannya itu kan mau ampih mamai mengkada bebulik nyawa. Namun imam bebulik malah batal sembahyang. Jelas? Paham? Kaitu menagur orang mengaji pikih. Imbah mengaji pikih, hanyar mengaji pikih. Ada melihat orang salah, langsung dimamai. Kada prosedur, kiau berduaan. Jangannya noto tarelalah apa nih kayak peyo bingung atau kayak apa caranya nang manis tuh bepandan nikah dari tang orang banyak menagur itu kada prosedur ngarannya mentang-mentang bisiil melihat orang salah tutui itu ngarannya membuka aib orang. Berduaan prosedurnya kada kau apa. Ya Allah, melihat orang buka aurat, ya Allah, kayak apa aja kita nih di motor nih, di taksi, maka besubarangan nih. Nah, mun menagur orang tersinggung di tengah orang, sorangnya badiam nah, nih madahkan orang salah tapi mitihi. Ya kada. Aimun inya masih busiahnya tersinggung menyangit, lalu Islam padakannya karas. Lalu Islam padakannya ini dan itu. Islam punya aturan. Walau kunta faddan walidul qalbi lam faddu min hawlik. Datang kepada tuan guru ulun melihat guru di taksi, orang berbaju ketiak kelihatan, paha kelihatan, namun pian berceramah kena tolong dipapadahi masyarakat. Nah jadi prosedur isai guru situ berceramah, mun seorang di taksi haram, paha kelihatan haram, ketiak kelihatan haram, seorang bah melihat iman diwajib nah. Ya kan prosedur. Maksud ulun bukan masalah menagurnya ini. Maksud ulun kita jangan sampai menuntut ilmu itu nang di mata kita aib urang aja nang kelihatan. Kesalahan urang aja nang kelihatan. Mamai sana, mamai sini, mamai sana, yo. Seorang dulu sembahyang, belajar ilmu sembahyang, nah cari salah seorang di mana. Sembahyang mana? Rokok ka kada batu makninah, itidal ka kada batu makninah, Fatihah ka kada paseh. Nah, nang bujurnya di mapa, nang salahnya di mapa. Maka orang yang memikirkan aib dirinya hingga kada sawat memikirkan aib orang selamat sudah. Nang kedua, mun melihat dua aib orang, inya menagur sesuai aturan, dan kalau orang tetap kada menurut, inya mendoakan, maka itulah yang benar-benar punya ilmu nang bermanfaat. Mun memaksa akan kada kawai kan, mentang-mentang ikam tahu dihukum, kada kawai tadi pang dilamahi kada kau pang dipaksa akan. Namun dipaksa pang mun mau ayuha. Ikam mulangamlah umur berapa, kawin 35 tahun, bertemu bibinian 35 tahun, sama dia 35 tahun. Ikam sebelumnya kalau tahu nih si bibini ini kayak apa kelakuannya, batu pulang ikam mah sama aja. Bertemu di pelaminan, ya Allah, asam di gunung,
uyah di laut, bertamu di pasar lama. Mbah dijualan orang ya Allah di toko nih. Nah, kawin. Kata kau apa? Yang sembahyang subuh kena dulu. Yang subuh yang kena dulu. Ya kak budulah madangnya segala. Dulu jepian lo bodoh. Dia mengaruh nih. Garak ulang yang subuh. Orang sudah tuh sembahyangan. Hanya sembahyangan orang belum lagi buirit. Kita kawa, inya belum tentu kawa. Sampai buirit orang yang sembahyang subuh kita Fatihah aja yang. Oka aku baca Fatihah, kamu baca Fatihah. Asal berjamaah. Aja berdahulu situ biar. Ulun tahu aja jalannya. Jenam bini nih. Lawas lagi nih subuh keluar. Kayak apa teh? Dulu je ya. Iya kan, tapi mun dihadangi pang kada ulun masih makan mana lagi nah. Ayo. Terjumput bini dalam kuaci, Bang. Ikam tahu betul nang ikam pilih itu siapa? Iya Allah. Jadi mereka seko harus kayak itu. Sembahyang saya, kakak sudah sembahyang sembahyang. Ya bodoh gin bapijim sebalah babicalak sebalah. Tumbuhakan dulu cinta. Tumbuhakan dulu sayang di hati bini. Agar dia mau menurut kepada kita untuk kita ajak kepada kebaikan. Orang yang mencintai akan maasi aja bila dibawai. Amunnya kada cinta ya tak sian laki. Ya Allah, mbah ya jepian dulu kada bagus. Mun kada sembahyang tuh berdosa. Karapa jua pian sembahyang ulun nang berdosanya karapa jua sangit. Inya kawin menyesal lawan kita nih. Inya kada cinta. Lalu muar ngeliat muka kita gini muarnya. Ya datang lakiannya pada guru tuh. Guru adakah amalan supaya disayangi bini. Jadi jeneng guru bapupur dingin jikan. Maksud guru bapupur dingin tuh bersabar maksudnya ta. Aja pian di situ masuk surga aja biar masuk neraka. Orang sangit pandiran tuh mah mbah apalai sudah. Han menggaduh nang ka itu tah. Karena kau pang dipaksakan. Ikam urang lulusan pesantren membawai urang. Ikam tahu kada bungol jebil kada sembahyang mulai neraka mulai ya. Urang sudah muar berdahuluan seorang. Kalau pergi nerakanya kenapa gerang? Bakalahi. Batu tinggalkan nyoleh nang bini. Lalu pina mau ongot. Makan kada, minum kada, supannya lulusan pesantren. Patah hati. Muha bungas, awak putih. Dahan. Kita disuruh belajar agama ini mengetahui aib diri kita. Apa jar orang barin apa jar? Apa gajah di mana? Di Subarang laut kelihatan apa lalat lah. Apa? Lalat di Subarang laut gitu kan? Kelihatan gajah di pelupuk mata. Artinya nang parak nih dahano kada keingatan aib sorak aib urang dia sambati beburut nih pada seorang bosnya burut ya lah pokoknya bilanya ada mengaji ilmu hasil pengajian dibawa mengetahui aib diri bermanfaat ilmu. Tapi bilanya mengaji menyambati urang udah jebah mengaji nyojer tahu benar mana ahli surga mana ahli neraka
Di kampung datu neraka bertanda jangan sing surga aja wah. Ya, nah 1, 2 adalah itu cirinya ilmu nang bermanfaat lah. 1 tadi kada wani menggawi dosa itu bermanfaat tuh ilmu. 2 aib diri dibaiki, aib orang ada pikirkan. Dan yang ketiga menambahkan pengetahuan dengan ibadat kepada Tuhanmu Azza wa Jalla. Lalu belajar ilmu turun ke majelis agama nih. Alhamdulillah barakat turun, barakat belajar ilmu. Lalu orang neneh asal kada penyembahyang, asal kada bejikir, asal kada bisa mengaji Quran, bisa mengaji, itu ngarannya barakat ilmu bermanfaat ngarannya. Asal sembahyang belum bujur dibujurinya, sembahyang sudah tapi belum bujur dibujurinya, itu ngarannya ilmu tadi menambahi kita pengetahuan kepada ibadah. 3 dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia. Dan ilmu nang bermanfaat itu menghilangkan engken, itu aja sudah. Nah, menghilangkan engken itu nang bermanfaat. Jadi orang nih nang begawi di kantor turun ke majelis, nang berdagang turun ke majelis, nang behuma turun ke majelis, nang pengusaha turun ke majelis. Hasil menuntut kada engken. Usaha tetap, sembahyang tetap, mengaji tetap, berusaha tetap, tapi kada mencintai lawan arti kada mencintai hakon aja terpisah lawan dunia. Malah nang sebujur-bujur cinta, duit 5 juta dimakan 1 juta, 4 juta lebihan, 2 juta ditabung misalnya, 2 juta dibariakan. Nang dibariakan ini nang bujur dicintai. Karena ini kena nang menemani kita belawasan di akhirat, nang menghimungi kita belawasan di akhirat. Adapun nang kita tabung belum tentu itu cinta lawan kita. Imbah kita mati jadi waris sudah. Mun jadi waris terpisah dah lawan kita, berarti kada selawasan mencintai kita ngarannya. Nang ngaran mencintai itu selawasan selamanya. Ya nang kita sedekahkan tadi. Tuh nang kena jadi kawan dikubur di akhirat. Nah, apabila menuntut ilmu masih engken, berarti ilmu itu belum nah itu aja sudah. Karena guru ajar ulun mun sugih bersedekah, kadang-kadang sugih 1000 bisi duit ikam sanggup memberi 500, bisa gonol ikam pahalanya dibanding orang 1 triliun bisi duit memberi 5 rupiah. Maksudku nilainya tuh 1000 bagi 2 500 kelak 1 triliun memberi 100 juta aja masih nang taharat 500 ini separuh nang dibariakannya ada itu dikit. Nah, jangan mahadang sugih bersedekah. Nang kedua jangan mahadang mati. Kenalah bila ku mati ini tapihku bari ke sana. Selawarku bari ke sana. Mun kita mati, tu lain ampun kita lagi. Jujur ada. Kita nih mati, seketika napas kita berakhir, harta itu telah jatuh kepada bini kita dan kepada anak kita ahli waris. Karena kawal lagi kita nambariakan. Kada boleh nih bila ku mati karena bariakan. Itu ampun orang sudah. Namun hendak bebari hatan hidup nina. Kumpulkan selawar, pulakan baju, nah bare. Itu harta kita. Mun kita mati sudah harta bini, mun kita mati harta anak warisan. Maulah kita bepandar bila aku mati kena nang itu bariakan nang itu tuh ampun siapa kena tahu kita nang 8% berapa persen asabah itu tahu kita.
ulun misalnya bisi tanah 10 kali 10 bila kumati julun anu sumbangan tanah nenek tanah itu kena jadi hak bini ulun inya urusannya memberiakan tehnya kadat ngaran mati pagat sudah hubungan waris gugurnya na 60 hidup lawan kada boleh bepender ka itu bersedekah bila kumati kena jar wayah ini bila ku matinya nang bini na galang nih karena bariakan lawan orang galang nih bila ku mati bilanya mati sudah ampun laki ampun anak kadang pun seorang lagi bila kita nih mati bini nih amas itu diambil oleh laki dapat 1/4 ya kah karena beranakan nah anak asabah sisanya lakian 2 bagian binian sebagian itu sudah ampunnya lain ampun bini lagi nah pernah dibariakan. Jadi mun hendak pebiniannya hendak besi sumbang 60 hidup galang nang sampai kasih kutu na turunakan sedikit nyala kakalong nang 5 kilo tuh na turunakan sedikit sumbang mun mati sudah ya nang apa nang dibariakan. Jangan mahadang sugih bersedekah jangan mahadang mati bila ku mati kena bariakan ya. Nah ilmu nang bermanfaat ilmu nang kada mau olah engken bisa cuma jangan sing habis juga lah teman-teman belajar ilmu kada boleh cinta lawan dunia aja habis rumah tanah nyawa di mana jembatan deburing jabo imbahnya kena habis pengajian lah pas betahlil tuh nang betasmiyah sisa ba 4 jar bawa jak ke masjid nang betasmiyah nang balung nih sisa ba 4 bawa jak ke masjid pas satan betahlil tuh jadi langsung aja kena dibari ngaran tadudi kasihan jajah dangi dulu pas ku betahlil kena bawa jaga bayinya ke masjid sisa 4 tikungnya sian. Nah itu tadilah apa mengurangi gemarmu kepada dunia dan menambahi gemarmu kepada orang nang cinta akhirat pasti pemurah bisa ini dunia nih dicarinya sagan akhirat apa aja sagan akhirat itu ngarannya cinta kepada akhirat. Ibu jujur panglah dapat duit 2 juta mayo makan 1 juta sisa 1 juta ini mun ditabung sudah mun dibariakan ini kena nang kawan belawasan nek mulai dikubur di akhirat ini nek berarti ini nang bujur mencintai kita ada nang sari 1 juta nang sebut ini belum tentu mencintai kita di duit di kantong aja belum tentu ampun seorang tukar jual sudah nasi goreng belum tentu jual ampun seorang bogodoh sudah di tangan minta naba penderlon kawan tating ayam di bawah patokannya rezeki ayam di tangan dah bogodoh sambil penderlon kawan patok ayam bonya buka paling masihlah jinya ya rezeki ayam masih untung di tangan dimuntung masuk ke parot boleh ke rumah muntah keluar rezeki samut belum tentu nang kita bariakan itu kena mengawani kita dikubur hanya kita mati bungas benar orangnya nih tuh mengawani kita yang takjub siapa nih bungas benar siapa nyawa unda amal nyawa nang saleh nih tuh nang mengawani menghibur bisa-bisa tuh insyaallah ikamna insyaallah mun pasti kada bangla insyaallah berokokah ini wah kurang perokok mana mati nih apa rokok sih ini? Oh, ini rokok kopi. Oh, mengawani mahadang akhirat. Ayo. Kada kerasaan timbul kiamat. Ada nang dihukum makan begini umat lambatnya kiamat. Melambatnya kiamat. Orang nang nih contoh aja bang. Orang nang nyaman dikubur tuh seperti pengantin. Tepek subuh. Asa satu umat lah subuh aja. Asa satu umat ngapa lawasnya betul teh. Satu umatnya nah itu ilmu bermanfaat 1 kadawani menggawi dosa 2 ilmu nang bermanfaat itu adalah maulah kita tahu lawan aib diri kita 3 ilmu nang bermanfaat itu membaguskan dan membujurakan ibadat kita 4 kada engken lagi kita menuntut ilmu dan pemurah hidup
kemudian lagi dan membukakan mata hatimu pada melihat segala yang membinasakan akan segala amalmu. Nah kena lalu belajar ilmu lalu tahu amalan ini namana nang kada bagus, namana nang kada bagus, namana kada bagus. Ba amal ini nah jangan ria, jangan sum'ah, belajar semenyaan itu lalu amal tadi kecil sedikit tapi selamat dibanding banyak tapi kada selamat. Berkat apa? Menuntut ilmu. Selamat amalmu. Dan tahu nengaran tipu daya syaitan, tipu daya dunia, tipu daya apalagi makhluk dan lain-lain sebagainya. Nah mudah-mudahan berkat istilahnya kita menuntut, pertama kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita bertahan sebagaimana terkumpul di dunia terkumpul juga di negeri akhirat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu nang bermanfaat. Afdhalul dzikri ba'da minnahu la